Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruáingga bái brother ól, bála asó buli acá gorír. Dua gorí diriya, sóiyi buzíbolla buli hoiyar ekká gorí. Komolla dua gorír, Allaye kobul gorouk. Ó, yián tikkán kilip dóillam, lal kilip. Yián de guruf or mazé accíl de, nam Muslim, hasa hasilot, addob, kaida bekkún hindu borbad dol mikká. Híbar fallaya. Accá. Baikka gín no fúnilam, yián fui ki gorí fúinnom de, ya. Ataullah sábe hakikot kan, ziyán sóiyi, híyan hoiyóre zi Mog Bormar dalal zora fuain asé. Hítarattún ocánti mikká lageto. Ere social media mazé hakikot hotá óiye de, dec hoóde híyan, social media, añárar koume asóle siyasot, politics gorá hoóde híba social media mazé lofai diya. Híin liyaré ze zendilla fa héndilla, kiyé Mogor dalali gorér, kiyé Bormar dalali gorér, kessú ar ekzonor decór mazé settle ói baade hér bútore te uggúa koumor ham goró fán gorér. Hakikot talac goittó saár en hoóde óile activism ba decór mazé broker president, zibá Wakaruddin giya buli hoó, 57 dece banai diyé, zibá Rezauddin Miraz loiyé. Toi ín zedune koumolla ham gorér buli hoór, baiththát ahol táile buzá foredde. Wakaruddin hoóde híyanore OIC mazé 57 dece ekkán power dil. Koumolla kessú na kessú tui ikká ikká zai, ikká ikká mani itar dorozat, uitar dorozat baijjai faribi, kessú hoóite faribi, en hoi ekkán card dil. Card yián loi baade to Wakaruddine kessú gorí no fare. Wakaruddinor foroborti Rezauddine Mirasi híyan loiyé. Rezauddine hoiyé de añára doroza baijjaile doroza no kúle. Zodi Rezauddin loi Wakaruddin loi aré 57 dece zodi ítarare card di baade yó doroza baijjaile no kúler en hoódde óile, thúnkiná doroza baijjaile aré kúlibo niki? Baikka hodún ere koumolla ham gorér en hoi aré hodún dalali gorédde hítara, koumor activist ókkol, tuáñra en goró, en goró en hoódde óile, óra borgoiya suda gor, kúlibo niki no kúlibo? Koumor ham koumottí gorá foribó. Koumor ham gair koume gorí no faribó. Thúnkin tará koumor lesottú haçi aré oinno koumor mazé settle ói giyé goi. Oinno decór citizen kobul gorí felaiyé, híte hé decór hókdar boni giyé goi. Ibá Ruáingga maiye bafe zodi biyaiyé hén hoódde óile, ó decór híte hók yián, hítar hé decór kanun manibó hén hoiyaré, híte hé dhahottí fit ói giyé goi, buzó né? Tere hána gane thúnkin ite uite neselen meselen ite Rezauddin, híine Ruáingga koumolla ham gorér hén hoódde óile bokuwas, bokuwas, ín bekkún bokuwas né? Koum ziín decót asé, Arkanor zobinot, ziín koum híjorot óiye, hítarar loi aré uçók buçók gorí, hítarar loi mocowara gorí, hítarar fúañre tíyai, hítarar dó bekkúne miliyaré ham hé dhahottí óibo de, hítara gorí faribó de. Oinno baár decór mazé video gorí gorí aré, etodin foijjonto koumor mamala OIC mazé, ki hoóde ICJ court ot mazé, Argentina court ot mazé, ICJ mazé koumor ham atikká ekkán duiyán koumolla juab sual aijja uçíbo hén hoódde óile, te hére Rezauddin, thúnkin góli faijje deikkó né tuáñra? Honikka deikkó né uçú, borgoiya góille de deikkó né? E dorozar mazé sói gorí táibo, doruwanor dol, aile mottor baade aijja mamala óiye, óde fothú maijje héddur. Híya baade honokká ham gorí no fare, buzó? Tó arekkán hotá óilde, añárar Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullah sáb, Amirul Muhtarom Ruáinggar Amir. Híbaye ziyán ekkán aijja lamba thaim baade Ruáingga koumor, dóura koumor bútottún híbaye dec dóri baade buzí faijje de, 1942 or mazé Borma háçaháçi hé no hoó, Musolman háçaháçi hé no hoó, héttor mazé añára fúinni de ódde añárar ma, dada, nana, nani, dada, dadi, héndilla murubbi ekaram ókkol hottú fúinni de Mokka háçaháçi fúinni ete. Hakikotor mazé háitte de Musolman buli hoór, ódde Mokka háçaháçi hén hoódde óile háitte de hone Moge. Abu Ammar Jununi sábe Arkanor zobinor mazé dái óiye de híine ki zanibo begairot ókkole? Zibáye híyanor mazé hákikot talac goríbolla giyé, hákikot ham goríbolla giyé, híbaye hoi faijjé de hákiki ibá Moge háitte, ducmon ageyó Mog accíl, ehóno Mog. Borma hoóde híbare mohóra banaiyé, boin diyé, zi diyé, ma diyé, hála diyé, fuu diyé, híin di baade Borma koum hoóde híbare mohóra banaiyé, hítar átor mazé pawar asé de hotálla, ítara ma boin di diyaré, Ziín Ruáingaré genocide gorá forer, ageyó goijjé, ehóno gorá forer, ehóno gorér, decóttu boycott gorí diya forer, hátti gorí diya forer de, Mogóttu gorí diya forer de, haré añára Ruáinga koumoré. Híyan buzí faijjé de hone Abu Ammar Jununi sáfe. Hotálla híbaye sóiyi ziyán híyan koumor muúntu pec goijjé, boyan goijjé. Yar agottú zibá Mog haçahaçi hoiyé, hé tommáde Moge añáráre haitté, lekin añárar koumottún alfaz bec kom mikká óiye, hé hale tomá Mog haçahaçi hén hoiyé dé, lekin Musolman haçahaçi ók, Mog haçahaçi ók, óiye dé halloi aré Mog loi, Borma loi no. Toi ziín activist buli hoór, murobbi kualar buli hoór, bidecór mazé settle ói giyé goi, kec gorér buli hoór, hé begarot ókkole uán hoói fara foittó de, añáráre hé tollóti Moge gorédde. Borma sára loiyé de Mogor. Moge Bormar sára loiyé, sára loi baade ham yían gorér. Bormar sára Moge loi baade añáráre zulum ottisar gorá foredde yó Mogottú, gorédde yó Moge. Borma hoóde híbaye zibá boin loiyé, boinor hátir sar, zibáye maa loiyé, híbaye maar hátir sar, héndilla hátir sar, ere ham yían ítara cuk táikke de. Lekin ham goijjé hone? Moge. Gorá foredde hattú? Mogottú. Híyan Abu Ammar Jununi sáfe hoói faijjé, hoói fariyaré koumoré hókkan boyan gorí diyé. Te ehón aiyédde Mogor edde, Mogor hodún zoura fuain naiya dec bidecór mazé, gañthir mazé óiye, gañthir mazé deci dhoille de hér óiye goi, gañthir mazé bára nidiyé de hér óiye goi, gañthir mazé sáta felaité hér óiye, héndilla hodún zoura fuain nai, zoura fuain hínottú duk laiggé. Kec ówa forer híyan óiye goi, zulum goijjé de Moge, Borma koum hoóde híbaye Mogor ziyán zulum asé híyanoré no ruke, hók insáf no goré. Híyanolla hítalla bisar zendilla ICJ kuthót ówa forok, ICJ kuthót ówa forok, zendilla ówa forok híyan hér ói zaibou goi. Híyan hér hítarar balamor mazé leikká ói giyé goi, kanun boir mazé, mujrim boir mazé hítarar híba leikká ói giyé goi. Moge zulum gorok, lekin Bormaye sai táikke de hotálla. Hítar kanun asé, híte hókum gorí faittó, híte mana gorí faittó, híte ruki faittó, no ruke. Toi híyan de mamala héçiyar. Ehón Ruáinga begairot ói giyé goi de hodún dec bidecór mazé begairot buzdil napak hodún ói giyé goi de naiya, ar zon decór mazé zaiyaré social media mazé siyasot gorédde. Añára endilla ondilla hítararé hákikot zanai diyé de Abu Ammar Jununir hók, hár Ruáingar hók yían. Añáráre yar agottú yó 1942or mazé yó Mog haçahaçi hoiyé de híba yó de hétot mazé yó Mog loi añára loi bazabazi accíl de. Yar mazottún añáráttu 20-35 lak dec félai dágo foijjé de, híin ó de Mogorlla. Ehóno ziín 2012 mazé zulum goijjé, híin ó Moge goijjé de, 2017 mazé gorédde, híin ó Moge gorédde, Mog óiye de main ducmon añárar. Borma hoóde híba Mogore no ruker, boinor hátire, maar hátire, híyan óilde Borma koum héndilla, lekin maroiya honnúa, zulum gorédde hone, decóttu duñrai diya foredde hattú? Mogottú. Híyan Abu Ammar Jununiye zanai diyé, napakor fuain kanun social media mazé, zeén Ruáinga koume siyasot goróra social media mazé, social media mazé decólla hodún media táa fore, híin decóttu banai diya fore, decóttun kanun buzí, kanun fori, kanun mani, héndilla hodún media héndilla banai diya fore de. Horé dec ar zonor háñcot tákiyaré social media lof faiyó decólla, koumolla, decót zaibolla, decót ham gorédde hítaralla, koumolla, koum keéngorí dorbodori hálotottú sóit zai faribó. Héndilla ekkán uggúa WhatsApp group lof faiyó, social media lof faiyó, híbar mazé héndilla ekkán hotábattára hoói faredde. Híya baade zodi social media dara dec loi faittó buli, hetodin nala aito dec ekkán loito 12-14 bosór lane nala ato. Social media mazé zedún ham gorér buli hoór, zedúne Bormar dalali gorér, Mogor dalali goijjé, Bangladecor APBn fulicoré baade duka diyaré hítarar Ruáingar átot zulum gorá baiye, e hoddé tudilla goijjé, hétodin ki gorá foittó né no foittó? Social media mazé dec loi faittó buli aré practically ham moidanor mazé lari dóra no foittó. Hé, noni? Te Arkanor zobinor mazé zetará asé, hítara Bangladecor zobinor mazé zetará asé, kessú na kessú, zetarattú gairot asé, Bangladecor zobinor mazé hijrot óiye de hére. Ham hítarar dara óibo de, Thunkinor dara yó ham no óibo, Rezauddinor dara yó ham no óibo, Wakaruddinor dara yó ham no, honikkar dara ham no óibo. Kiyólla hán na gane ke ke kuttar dol guzori guzori táile ham óibo né? No óibo to. Ham ziyán Arkanor zobinor mazé self defense goríbolla 2016 mazé uiththé, híyan bon no óibo, héen hoiyé de noni, bon no óiyo, no óibo yó, kuttaye gágguwe gágguwe tái faribá, lekin bon no óibo. Kiyá gairot ola fuain Ruáingar maye biyaiyé to de. Ruáingar maye ki bekkún dalal biyaiyé né, bekkún begairot biyaiyé né, bekkún buzdil biyaiyé né, bekkún háñcco boni zaibolla hín biyaiyé né, no biya to. Ruáingar maye ondilla yó biyaiyé de asé de fuain, Arekkán zobinor mazé zormo óilo dé nizor woton tuwai, bafmar woton tuwai, nizor koum tuwai, aré híyan mazé tuwai tuwai háñtkal háñsuri zai, aré híyan mazé ham hók adai goré dé, héndilla fuain dé Rohingyar maiye biyaiye to. Biyakkún Rohingyar maiye ki begairot biyaiye né? No biyato. Rohingyar maiye biyakkún dhorfuk biyaiye dé? No biyato. Zodi biyakkún dhorfuk biyaito, Arkanor zobinor mazé laçí dóri no faitto, ettór mazé 35 lak, 30 lak zai goi baade dui sair fañs lak asé dé, hér mazé to laçí dóri no faitto to. Laçí dóijje de óni, kiyólla buzdilai gorá forer, ham social mediar mazé bana gáu gáu gorár mazé ham óido no. Boknewala botbara táa giyé goi, ham goróiya ham gorá táa giyé goi. Zodi botbarar mazé ham rukito buli etodin ruki zaito. Zedún maincé ar zon decór mazé tabbe gorér, dók der, ikká gorér, iín gorí no fare, iín endilla, iín endilla, iín goillé añí lagai diyum de, kessú lagaiyé der. Lekin ham óiye né? No. Ham goróiya ham há gorí zaibói goi. Ham goróiya ziyán híbaye wotonore moksod banaiye. Ziyán self defense gorá foré de hók, Allar nobiye goijjé de híyan, hókolla mukabela gorá foré de híyanore moksod banaiye. Nizor Arkanor zobin híyan, nizor hók buijjé, hítare kutta ókkole gá goiyére ruki faribó né? No faribó to. Híta hámaká zaibói goi, kuttar galot mazé théng diyére zaibói goi. Te era hodún gá goi diya, ó musolmanor nam diyére zibá borgua dol gorór, tor thúnk insáf óiye kessú gorí no fare, no faribí yó. Kiyólla Wokar Uddine zodi doroza baijjé kúli no fare, Reza Uddine nizor mukór ekrar goijjé doroza baijjére no kúle buli. Te thúnkin hon kétir mula, híte kiyólla kúli faribó? Hítattú laisens asé né? Rohingya koumolla ham goríbo de laisens asé né? Hone diyé laisens yían? Kiyólla gá gor bera. Kuttar dol guzara félai do na. Ham goríle, sóiyi ham gorór en hoódde óile koumolla. Hon só Bangladecor zobinor mazé asé de, ítarare bála wotonolla, Arkanor zobinolla ekkán, ítarare bála rasta dahái do. Zobin Arkanor híyan baade añára honó ekkánor mazé hozom no óiyum. Aijja noóile hailla, hailla noóile furu, héndilla hámaha, hámaha Arkanor zobinor mazé wafes Rohingya koum Arkanor zobinor mazé yó de sála híbar mazé añçibó de. Híyan gairot foida gorí do na. Kuttar dol guzoror kiyá, dúka kiyá dor. Félai do, félai do. Ham ruki no faribá, moidanor híinore ruki no faribá. Moidanor híinore ador gorédde hítarare ruki no faribá. Hé noni, faitta buli, bout age ói zaito, aró dui ek bosór age ói zaito, faitta buli. Toi no faródde híyan buza foribó. Toi en dóle ze ziyán gorí no faribó, híyan óite háthi zon goisá. Tor gá gua loi aró zetór mazé kodom no ruker, hé en dóle tottú gal sisiya doni. Hé noni bekkúnore hoóidde zine gá guar kuttar dol. Iín mana, iín tuáñra endilla, iín no goijjó, iín endilla goródde, iín lusanódde, iín ende en gorór, zar faida te sine de. Arkanor zobin óilde Rohingya koumor faida. Zobin híyan faile Rohingya koume faida faibo de. Ar ekzonor hácor mazé zodi kuttar dol gorí tái zargoi en hoódde Rohingya koumor faida no. Rohingya koume ehón ham gorér hon hoódde, laçí dórer, laçí dóriyaré ador gorér, muhábbot gorér, zobinolla, faidalla. Toi híbar faida, hítarar faida, hítara talac gorér en hoódde tuáñr dúka fúnibo né kuttar? No fúnibo to. No fúner en hoódde tuñí zindigor kuttar dol gorí gorí táiba né? Yián faida no to. Kutta yó do bout faida tuwa, sañror mazé dile bát hondilla, kela borokor mazé dile hondilla, lekiyaré meçitte háile hondilla, kutta yó do faida sini. Tuáñra befaida do no sino. Buzíbolla kucíc goró, ham no óibo. Social media mazé guzori ham no. Social media mazé media tedia ei sei, ei sei ikká tikká goré en hoódde, hín decólla, dec boinna táile, ére kessú fanna fori, dec yíanor kanun mana foré de, kanun mozin koumore dawot diya foré de, baade hók hotá hoó foré de, koumore golot goré de, ítara dahái diya foré de, hílla hoódde media bana, hítara fanna fori aré. Toi hítara kessú faida gorí faré de. Ére añárálla zibá social media asé, ibá to media fanna fora foré hítattún. Ibá añárálla zibá social media óiye Allar hókum, ibá mazé koumor ekkán bála, nize ekkán bála hotá hoón, ar ekzonor ekkán bála rasta dahái don, nize ziyán mocuwara gorón. Héddur, híyan bála honnán Arkanor zobin. Bála honnín hoó foré de koumor faidalla. Kiyólla koumor dalali gorór? Thúnkine ki goríbo, hár bal háñribo ére? Reza Uddine do bal háñri no farer en hoódde óile, doroza kúli no farer en hoódde óile, Thúnkine hár doroza kúlibo? Yián to hoddin age Arkan fúnire Thúnkinore Saudi Arobor mazé bóle umra goitte aiccé de, hone bóle Thúnkinore ki hoiyé de, Thúnkine dalal uggúa hoódde, ó mare, Thúnkinor hoilla báñgi giyé goi de, hoódde dil báñgi félai de, ite bóle kec goríbo. Kiyá? Foraça hábo de né. Social mediar uggúa kanun asé. Hoddúr hoi faribó, attack hoóde yián hondilla gorí fare de, group-or hondilla, personally hondilla. Kanun asé, kanunor baáre óile foila cúrur bisar óibar agottú social mediar zibá girós asé, íte juab sual goríbo. YouTube-or girós zibá asé, híte juab sual goríbo. Kiyólla hánna gane forota hábor. Bilda hoddé no, kuttire bilda hoddé no, bekkún ar zobin no gore. Hín no goijjó, hín no goijjó. Bodoli zai faro no so, bodoli zogói.